Selamat datang sekali lagi, selamat datang Bapak Suci Paus Fransiskus. Bapak Suci Paus Fransiskus disambut dengan bahagia dan hangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua, Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, dan salam kebajikan. Selamat datang kepada para tamu istimewa yang sudah berada di belakang kita dan juga para guru-guru, siswa-siswi kita tercinta yang berada di tengah-tengah kita. Tepuk tangan buat adik-adik sekalian. Bapak Suci Paus Fransiskus, saya ingin memperkenalkan diri. Nama saya Anna Nur Awalia. Saya seorang guru di Pulau Kecil, Buton, Provinsi Sulawesi Tenggara. Sangat jauh dari Jakarta. Saya juga adalah seorang dosen, seorang fasilitator anak, dan seorang penyiar radio, serta seorang ibu. Saya mengambil peran sebanyak mungkin, semampu saya, di setiap bagian lini masa kehidupan, agar saya dapat mengisi dunia pendidikan dan menyebarluaskan pesan tentang pentingnya edukasi untuk menuntaskan kemiskinan. Vorrei fare tante cose nella mia vita, particolarmente nel campo dell'educazione. Masih ada satu peran lagi, wait a moment. Hari ini bukan hanya sekedar sebuah pengalaman bagi saya, namun sebuah transformasi luar biasa. Kali pertama dalam hidup saya mengunjungi, masuk dan menjadi bagian dalam katedral. Oggi ho sperimentato una cosa, non è semplicemente un'esperienza, ma è un'esperienza che mi trasforma, essere parte nella cattedrale. Bagian dalam katedral sebuah gereja yang disucikan umat Katolik. Ajaibnya, tepat di depan saya berdiri pula masjid tempat saya biasanya beribadah. Ini merupakan simbol toleransi, di mana perbedaan seharusnya kita hadapi dan kita jembatani. È un culto, luogo di culto dei cattolici molto santo, e posso entrare, anche passare, come la moschea, come il culto, luogo di culto della mia religione. Questo è un simbolo della tolleranza. Saya belajar toleransi melalui agama saya, dan ketika bersama Skolas juga mengajarkan toleransi yang sama seperti yang diajarkan oleh Islam. Ho imparato la tolleranza nella mia religione e qui Scuola Occurrentes mi insegna anche lo stesso la tolleranza. Skolas dalam pedagogikalnya, kurikulumnya melatih saya untuk melihat dunia dari pinggir jalan, rakyat miskin kota, anak-anak yang haus sekolah. Dan harusnya disekolahkan. Menyadarkan mereka yang kaya materi bahwa hidup tidak hanya memikirkan diri sendiri. Sebagai seorang guru, saya melihat kurikulum Skolas memiliki visi misi yang sama dengan kurikulum Merdeka Belajar. Dalam praktiknya, kita butuh tim kerja seperti Skolas, seperti teman-teman Tunas Bhinneka, teman-teman fasilitator untuk menciptakan generasi muda, generasi guru yang bukan hanya cerdas tapi juga bahagia.
Saya mengenal Skolas melalui mentor, saya kemudian mengikuti proses tesnya yang cukup panjang. Saya sangat bahagia ketika dinyatakan lulus dan menjadi salah satu tim dari Skolas, students dan juga volunteer. Saya tertarik mengetahui bahwa mereka mencintai pendidikan sebagaimana saya cinta dunia yang sama. Bersama anak-anak, buku, literasi, seni, teknologi, games, dan ruang belajar. Setelah 2 tahun berproses dan terjun langsung bersama Skolas baik di Italia, Liberia, Afrika, saya masih bersama Skolas terkoneksi cukup intens dan dalam melalui Zoom, chat, telepon, dan sosial media. Sì. La pedagogia di Scuola Ocorrentes mi insegna non solo vedere la realtà dalla strada, per non fare niente, però per entrare nella vita delle genti, il curriculum di scuola anche con la visione molto bella, ecco, come diciamo, un campo di fiori che mi trasforma particolarmente noi, la generazione di giovani. Saya mengajak Manuel untuk ke Indonesia 4 tahun lalu dan dia menepati janji untuk datang. Di Skolas kami diskusi banyak hal soal dunia pendidikan, kurikulum strategis, digital literacy, isu-isu generasi muda, budaya dan lingkungan hidup, perempuan dan anak-anak yang harus dilindungi dan masih banyak lagi. Saya tidak berhenti, saya melanjutkan setelah 4 tahun, 5 tahun berikutnya, saya melanjutkan model kurikulum pedagogi yang saya pelajari saat bersama Skolas. Saya terapkan ke seluruh siswa dan rekan kerja saya dimanapun saya bekerja. Cara saya didengarkan, dihargai, diwadahi oleh tim saya di Skolas adalah tradisi yang sebenarnya dibutuhkan oleh seluruh siswa di Indonesia. Ha trovato quello valori che hanno offerto qui, veramente quello che lei cerca, e lei vuole anche approfondire questo dopo questo periodo con Scuola Ocorrentes. Mendengarkan adalah cara komunikasi terbaik dalam ruang pertemuan. Listen, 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 and speak. Dengan cara itu, kita bisa menjembatani segala bentuk perbedaan menjadi one, become one, menjadi satu. Un valore promosso dalla Scuola Ocorrentes è ascoltare, ascoltare, ascoltare. The last one. Di Skolas, saya berperan sebagai siswa, volunteer, guru, seorang ibu, tim kerja, kadang-kadang sebagai seorang anak dan kawan baik. Dengan segala bentuk peran yang saya ambil atau dipercayakan kepada saya, Skolas is a home. Skolas adalah rumah bagi saya yang mewadahi. Nella Scuola Ocorrentes ho tanti ruoli, insegnante, anche madre, tutto. Per avere tutto questo ruolo sono stato aiutato per essere anche più autonoma nella vita. Proyek berikutnya yang saya ikuti yaitu bersama Skolas dan Tunas Bhinneka. Benar-benar proyek yang sangat edukatif. Saya sebagai volunteer, saya melihat sendiri bagaimana anak-anak 250 anak muda bangsa Indonesia berkumpul di Jakarta, berbagai budaya, beragam budaya, sosial ekonomi, status sosial ekonomi yang berbeda, cara berbahasa yang berbeda, dan juga agama yang berbeda. Saya mendengarkan langsung, tergerak hati saya mendengarkan mimpi, kenangan, memori, dan suara hati adik-adik. Nah, saat ini, Bapak Suci Paus Fransiskus, saya ingin mengajak 2 anak di sini yang sudah akan mewakili kita untuk mendengarkan suara hati mereka. Il prossimo progetto è un grande incontro qui a Jakarta con tutti i giovani dalle varie isole che vengono da varie parti della vita, e sarà un grande evento, ma adesso vogliamo ascoltare, invita Santo Padre per ascoltare testimonianza dei 2 bambini. Kepada adik Brian, kita undang dengan tepuk tangan dulu. Brian. Buonanotte, Santità mia, Papa Francesco. Nama saya Brian Davis, saya berumur 16 tahun, saya dari SMA Negeri 27 Jakarta.
Io nome è Brian Nicolas, 16 anni e un studente del liceo qua in Jakarta. My beloved country, Indonesia, hidup dengan semboyan Bhinneka Tunggal Ika, yang artinya walaupun berbeda-beda, tetapi tetap satu jua, atau sederhananya, persatuan dalam keberagaman. Il motto del mio paese è unità nelle diversità. Sì. Hari ini, moto ini tampak nyata. Jika kita dipotret sekarang, orang-orang akan melihat bagaimana kita itu kompak satu sama lain, walaupun kita itu berbeda agama, berbeda suku, berbeda ras dan juga budaya. E questa è una realtà come vediamo qua. Siamo differenti, ma siamo veramente uniti. Namun, saat kami berkegiatan dengan Skolas, kami menyadari bahwa semboyan ini tidak sepenuhnya diterapkan karena kami masih menemukan banyaknya masalah yang disebabkan oleh perbedaan kami ini, seperti diskriminasi, bullying secara online yang dapat juga menyebabkan kehilangan kepercayaan diri kami dan kami yang menyebabkan kami itu berpura-pura akan apa yang sebenarnya kami rasakan. Sì, generalmente si vede così facevoli, però abbiamo anche il problema nella scuola occorrentes, anche sperimentiamo la discriminazione, bullying online, sulle social media e tutto questo. Namun, seperti sekolah pada umumnya, di sekolah kami diajarkan teori, pelajaran, dan sebagainya. Namun dengan program Skolas ini, kami diajarkan secara langsung. Kami diajarkan tanpa ada jarak dan celah, sehingga kami itu nyaman untuk berkomunikasi, untuk men-share pengalaman kami, pengalaman buruk kami, tanpa ada celah dan jarak. Però siamo fortunati che siamo sempre aggiornati con l'insegnamento dei valori, così anche possiamo svilupparci in nostra scuola. Saat kami berkumpul, kami menceritakan tentang perspektif kami, cerita kami, dan pengalaman-pengalaman buruk kami di masa lalu. Namun kami membicarakannya tanpa membeda-bedakan perbedaan kami, tanpa melihat siapa yang benar dan siapa yang salah. Per esempio c'è un programma dove dobbiamo incontrarci spesso per condividere le nostre prospettive senza accusare qualcuno, chi ha ragione. Dan inilah pertanyaan saya, Papa Francesco. Kenapa masyarakat zaman sekarang itu menganut sebuah pandangan yang sebenarnya jauh berbeda dari kehidupan yang sesungguhnya? Lo stesso. Grazie mille. Microfono. Terima kasih banyak kepada Ren. Sekarang menjawab pertanyaan tadi. Sekarang beliau mau menjawab pertanyaan-pertanyaan. Okay, the Pope is going to answer the questions. La domanda è perché in questa cultura attuale la idea, cioè quello che diciamo, e la realtà, quello che viviamo, stanno così separati. Pertanyaan seperti yang tadi diutarakan, mengapa masyarakat sekarang memiliki masalah-masalah yang sebenarnya tidak boleh ya ada seperti yang itu. Lei ha parlato molto bene sulla concretezza della realtà. Tadi ibu ini berbicara dengan sangat bagus tentang realitas kehidupan. Very beautifully about the reality of life.
è facile vivere in un mondo di fizioni, un mondo di cose irreali, di racconti infantili o di fantasie, ma manca la concretezza del fare. Karena yang paling penting adalah kenyataan hidup yang nyata ini. Apa gunanya kita mengalami sesuatu yang berbeda dari apa yang kita ceritakan kepada orang-orang lain, terutama kepada anak-anak kita. Ci sono tre cose. Ada 3 hal. L'idea che tu hai detto, Ide, pensiamo, quello che pensiamo, poi il linguaggio, quello che diciamo, apa yang ada di dalam kepala kita, ide atau pemikiran kita, lalu apa yang kita katakan, la realtà, quello che viviamo. lalu apa yang sesungguhnya, yang terjadi atau yang nyata. Quello che pensiamo, quello che diciamo e quello che viviamo. Apa yang ada di benak kita, apa yang kita katakan, dan apa yang kita hidupi secara nyata. Dan ketiga hal ini berjalan bersama-sama. L'idea per una parte, il sogno dell'altro e la parola per l'altro, tu sarai uno schizofrenico. Kalau tidak ada kesinambungan antara apa yang ada di otak, apa yang ada di depan mata, dan apa yang kita lakukan, maka kita dianggap sebagai penderita skizofreni. Lo schizofrenico è uno che pensa una cosa, che sente un altro, che fa un altro, che sogna un altro, che non ha unità. Skizofrenia adalah orang yang menderita sebuah penyakit, yang berpikir yang lain tetapi mengatakan yang lain. Invece la maturità di una persona è pensare, sentire, dire, sognare in armonia. Tu sai cosa significa armonia? Seorang yang matang adalah seorang yang berpikir, berkata dan bertindak dalam satu kesatuan dan mengalami harmoni. Anda tahu apa artinya harmoni atau kerukunan? Do you say? You say? Do you know what is harmony? Terima kasih Bapak Paus Fransiskus. Menurut saya, keharmonian itu merupakan di mana suatu komunitas itu berjalan secara bersama-sama tanpa memandang perbedaan mereka dan mengumpulkan pikiran mereka secara adil tanpa melihat suatu kedudukan sosial yang lebih tinggi. Melainkan mengumpulkan suara tersebut secara bersama-sama dan pemikiran tersebut secara bersama-sama dan menjalankannya juga secara bersama-sama. Secondo lui l'armonia è per esempio una comunità va sempre insieme senza vedere la differenza, tutto in diciamo concordia. E quando ci sono le guerre c'è armonia? Tu. Traduce, traduce. When there is war, is there harmony? Pope Francis is asking for you. Ya. I'm sorry, Miss, can you repeat the question? Yes. When there is war, Work. Kalau War. ada peperangan, ya. war. Kalau ada peperangan, apakah di sana ada keharmonisan? Actually, maaf. Menurut saya, di antara kedua pihak yang saling berperang, sebenarnya itu tidak ada keharmonisan. Namun di dalam satu tim yang berperang tersebut, mereka itu membentuk suatu keharmonisan dan kekompakan untuk membentuk strategi melawan musuh mereka dan untuk memenangkan peperangan tersebut. Ya, sì, c'è una guerra, c'è anche un tipo di armonia dove quelli che partecipano nella guerra hanno diciamo una concordia per battere i nemici. C'è un'armonia, quello, è vero, è un'armonia. Anche la pace è un'altra armonia, no?
Ya, benar sekali. Ya, jadi di dalam perdamaian tentu saja ada keharmonisan. Sì, d'accordo? Yes. Bravo. Grazie mille. Apakah Anda setuju? Ya. Yes. Ya, setuju. E noi dobbiamo... Vorrei dire una cosa, tu prepara la traduzione. Beh, io vorrei dire una cosa. Nella vita ci sono 4 principi per fare la convivenza e la pace. Di dalam hidup ini ada 4 prinsip untuk bisa hidup dalam damai dan dalam kerukunan. La realtà è superiore alla idea. Yang pertama adalah kenyataan yang melebihi sebuah mimpi atau ideal. Se tu vai per le idee, farai un conflitto. Ya. Solo le idee, la realtà. Kalau hanya membuat ide atau gagasan bisa membimbing atau mengantar kita kepada konflik. La unità è superiore al conflitto. Yang kedua adalah persatuan yang mengatasi konflik. Terzo principio, tutto è superiore alla parte. Tutto. Yang berikut, yang ketiga adalah keseluruhan melebihi bagian demi bagian. Il quarto, la realtà è superiore all'idea. Yang keempat, ya kenyataan, realitas yang melebihi sebuah ide atau pemikiran. E con questi 4 principi, se tu vivi questo principio, tu farai la pace, sempre la pace, una pace con tutti, come tu stesso hai sottolineato. E dile quello. Kalau Anda semua menghidupi 4 prinsip ini, maka Anda akan hidup di dalam perdamaian dan kerukunan sama seperti yang Anda katakan tadi. E a me è piaciuto quello che tu hai detto perché hai parlato col cuore. Yang sangat mengesankan saya dari Anda adalah bahwa Anda tadi berbicara dengan hati. E parlare con cuore è una cosa molto umana. Grazie. Dan berbicara dengan hati adalah sesuatu yang sangat indah. Sei brava, Ya, bagus, hebat. Sei brava. Juga Brian, bagus, hebat. Terima kasih kepada Brian. So thank you, Brian. You have good idea. Saat ini mari kita undang lagi Christine, adik Christine, untuk menyampaikan suara hati dan giving question, memberikan pertanyaan kepada Bapak Suci Paus Franciscus. Pope Francis. Buenas tardes a todos, mis millores deseos. Good afternoon, everyone. My name is Christina Octaviani Matondang. On this occasion, I ask permission to express our opinion and representing my friend who are here. Kita semua memiliki banyak masalah. We all have many problems. Mio nome è Cristina e io vorrei esprimere quello che io penso. Kita semua memiliki banyak masalah. Mungkin beberapa dari kita mengalami diskriminasi, perbedaan ras, dan agama. Dan hal ini bisa menyebabkan seseorang menderita perundungan. And we can become subjects of bullying. Alcuni di noi soffrono varie cose qui, per esempio discriminazione, la differenza delle classi sociali, che ci portano anche a certa, diciamo, problema psicologico. Saya sendiri pernah mengalaminya secara langsung. I also once Saya- experienced bullying. Saya merasa dipojokkan, dijauhi, tanpa alasan dan tanpa sebab oleh suatu kelompok. Di saat momen seperti itu, saya merasa mungkin di luar sana masih banyak orang yang mengalami hal yang sama seperti saya. Anche io ho sperimentato lo stesso, però io mi sono diciamo consapevole che anche gli altri soffrono lo stesso.
Di saat kondisi seperti itu, saya merasa terpuruk. Saya merasa saya berada di titik yang paling rendah. Saya sedih, saya kecewa, dan saya tidak tahu apa yang harus saya lakukan berikutnya. Karena saya merasa pada saat itu dunia tidak berpihak kepada saya. In questo momento sentivo il punto più basso nella mia vita e la vita perde il suo senso e non so cosa fare. Namun, itu semua berubah. Mungkin itu memang adalah suatu momen yang buruk. Sekarang, saya melihat dunia dengan berbagai cara yang berbeda. Basato su questo pure sono riuscito di poter vedere la vita dalle diverse prospettive. Perbedaan mungkin menimbulkan perpecahan, menimbulkan konflik, dan seringkali berujung pada kehancuran. La differenza non è sempre una cosa buona, potrebbe anche una causa della dividenza, del conflitto e dei vari problemi. Ketika kita ingin membawa api semangat persatuan kepada orang-orang, justru kita malah melihat pertikaian agama muncul, dan terutama adanya pembakaran tempat ibadah. Spesso anche ci sono conflitti basati sulla religione. Vediamo per esempio che qualche gruppo brucia la casa del culto. Mungkin beberapa dari kita pernah mengalami masalah di dalam keluarga. E tra noi forse abbiamo sperimentato anche qualche problema nella nostra famiglia. Namun, di dalam pengalaman sekolah Ekstunas Bhinneka ini, kita belajar bahwa perbedaan bukanlah suatu hal yang buruk, melainkan keunikan yang indah. Siamo grati che scuola occorrente si insegna. La differenza è una ricchezza, non è la causa dei problemi. Kita belajar di sini untuk menyatukan perbedaan, membangun ikatan persatuan, dan kita belajar memahami bahwa perbedaan itu bukanlah suatu langkah untuk kehancuran, melainkan untuk membawa kita menuju kesatuan. Noi impariamo qui vari belli valori, anche che la differenza ci porta alla vita, diciamo, bella vita. Grazie. And our question is, bagaimana cara orang mengajarkan perdamaian di tengah atau di masa-masa konflik dunia meningkat saat ini? La mia domanda, Santo Padre, come insegnare la pace in mezzo dei conflitti e delle guerre come oggi? Last words, grazie, Pope Franciscus. Grazie. Grazie. Terima kasih. Sei coraggiosa. Anda berani. You are a brave girl. Thank you for your question. La vita va vissuta nelle differenze. Se tutte le cose fossero uguali, se tutti noi fossimo uguali, questo sarebbe una noia. Hidup ini memang harus penuh dengan penderitaan, itu sebuah kenyataan. Bayangkan kalau hidup ini semuanya serba sama, maka pasti akan membosankan. E noi nelle differenze si può dare la guerra e si può dare il dialogo. Noi dobbiamo sempre scegliere la strada. Io sono diverso a questo o a questa. Questo paese è diverso a questo e a quella. Cosa faccio? Faccio il dialogo o faccio la guerra? Stare attenti a questo. Jadi perbedaan itu bisa saja menyebabkan permusuhan dan perang. Bisa juga menyebabkan kebahagiaan. Jadi ini soal pilihan. Orang harus memilih mana yang terbaik di dalam hidup ini. E la voglia di avere tutto in mano è quello che fa la guerra. Non c'è
quella capacità di ascoltare, cambiare idee e camminare insieme. E questa è la parola, camminare insieme. Jadi sebenarnya kalau kita ingin mendapatkan segala sesuatu, istilah kita mungkin kerakusan, ingin mendapatkan segala sesuatu, itulah sumber peperangan, sumber konflik. Tetapi beliau Santo Padre, Bapak Suci menekankan satu kata penting dalam hal ini adalah berjalan bersama-sama, camminare insieme. E cosa possiamo noi? Un'opzione. O facciamo la guerra, o ci insultiamo, o ci sparliamo uno dall'altro, o facciamo la politica della mano tesa, dell'abbraccio, dell'amore fraterno. È sempre andare avanti dialogando, discutendo, ma insieme. Lalu sebagai bangsa, kita mau melakukan apa untuk bangsa? Apakah kita mau mencari konflik, permusuhan, atau kita ingin berdamai satu sama lain? Beliau kembali lagi merujuk pada apa yang beliau katakan, ya tentu saja saling merangkul dan saling mendukung, saling menerima. E dalle volte dobbiamo discutere fra noi, e questo è bello, ma discutere come fratelli per portare avanti la strada di pace. Kalau ada permusuhan atau ada konflik, kita bicarakan bersama-sama. Kita berdialog, kita berdiskusi, berbicara untuk mencari pemecahan, untuk berjalan bersama-sama ke depan. Farsi la guerra, litigare, è una cosa brutta. Berperang atau berselisih, saling bertengkar, itu sesuatu yang sangat buruk. Ma non è brutto, per esempio, discutere su altre cose, idee, cambiare idee. Questa è una cosa buona. Discutere come amici. Yang tidak buruk adalah bahwa kita saling bertukar pikiran, saling berdiskusi secara sehat, saling berbagi untuk memecahkan masalah-masalah. Non dimenticate questo. La guerra è sempre una sconfitta. La guerra fra noi è una sconfitta. Dan jangan lupa satu hal ini. Peperangan adalah selalu sebuah kekalahan. Permusuhan di antara kita adalah sebuah kekalahan untuk kita. Invece discutere con gli amici è una cosa molto bella. Tetapi berdiskusi dengan teman-teman, dengan sahabat-sahabat, berbicara bersama-sama adalah sesuatu yang sangat indah. Ci fa crescere. Nah, itu membuat kita bertumbuh dan berkembang. Mi sono espresso bene, hai capito? Apakah Anda semua sudah mengerti? Tepuk tangan. Grazie, grazie a te che avete parlato così bene e soprattutto grazie a te. Ma si vede che tu sei un insegnante. Terima kasih untukmu, untuk juga Brian, dan terima kasih khususnya untuk beliau ini, dan sangat kelihatan kalau beliau ini adalah seorang guru. Papa Francisco. Papa Francisco, a este proyecto en Yakarta lo hicimos. ¿Perdón? A este proyecto que participaron todos estos chicos, lo hicimos en colaboración con Sincopi y el Ministerio de Educación de Indonesia. Quiero invitar a los representantes que quieren hacerte un pequeño regalo. Sí, cómo no. I would like to invite Mr. Arshad Rashid from 5P Global Movement and Mr. Nadiem Makarin from the Ministry of Education of Indonesia to please come to the front to give your present to the Holy Traduce Father. questo, sì, sì. Ho visto il bambino, molto bello. Beliau melihat anak sangat-sangat bagus. Quattro. Empat anak Indonesia. È questo. Bawa anaknya ke sini boleh?
Io vedevo quando tu le davi da mangiare. Siapa namanya? Samudra si chiama. Santita si chiama Samudra, significa oceano. Oceano. Questo per il bambino. Untuk anak. Per il papà? Iya, Bapak. Pak Menteri, mari. Io ti vedevo quando tu le davi da mangiare. Grazie che lei viene a Jakarta, Madonna. Untuk beliau atau dibawa pulang? Per lei, Santo Padre. Papa Francisco, y antes de irte, te queremos contar que acá en Indonesia, así como ustedes tres juntos plantaron un olivo en la Plaza de Mayo de Buenos Aires, aquí empezamos una nueva tradición y vamos a plantar juntos un manglar. So here in Indonesia, we start a new Scholas tradition, and it's the planting of a mangrove tree. So I would like to invite Minister Luhut, Minister Coordinator Luhut, who will plant with the Holy Father and 2 children this mangrove as a symbol of peace and as a symbol of the commitment to take care of our common home. This mangrove will be taken to ISF, International Sustainability Forum, to the inauguration ceremony. So, gracias, Papa Francisco.
Thank you very much, Minister. Thank you, everyone. Please, we give a big round of applause. Thank you so much. Y Papa Francisco, sí te pedimos que nos des una bendición. Adesso mi chiedono di darvi una benedizione. Una benedizione significa dire bene a tutti gli altri e augurare il bene. Qui voi siete di diverse religioni, ma Dio è uno solo. È uno solo. E ognuno in silenzio prega al Signore e io darò la benedizione per tutti. Una benedizione valida per tutte le religioni. Saya akan memberikan berkat seperti yang diminta. Berkat itu dari etimologinya bene dire. Bene artinya yang baik, dire artinya berkata. Bene dire artinya berkata yang baik-baik tentang orang lain. Ya, saya melihat di sini kehadiran orang dari berbagai agama. Jadi sebelumnya kita akan berdoa secara tenang, diam, kemudian Bapak Suci memberikan berkat. Let us pray in silence. Kita berdoa dalam keheningan. Let us pray in silence. Dio benedica ognuno di voi. Tuhan memberkati setiap dari kalian. Benedica i vostri desideri. Memberkati keinginan-keinginan Anda. Benedica le vostre famiglie. Memberkati keluarga-keluarga Anda. Benedica il vostro presente. Memberkati kehadiran kalian di sini. E benedica il vostro futuro. Memberkati saat sekarang, masa sekarang dan masa depan. Bless your now and your future. Amen. Amin. Amen. Thank you, Pope Francis. And okay, so there is one more thing. Pope Francis brought a gift for the scholars community in Indonesia. So this is his gift to all of us. Thank you. So now we say goodbye to the Holy Father. We ask all the guests to remain here, okay, until the Holy Father leaves. I would like to say thank you to everyone, but there is one important person who managed to gather a lot of us here, and I would like to say a special thank you from the whole Scholars team to Father Machin. Thank you, because we know this was part of his dream, and now it's becoming a reality. Thank you, Father. Okay. So please remain here because we will make a final picture. We will make a final picture all together, okay? Please remain here. No, José, así.
Please, the flags, the scholars' flags, we can take them up. So we greet the Holy Father and we inaugurate the scholars community in Indonesia. Please, all the little flags up. All the little flags up. Cheer. Everyone with their flags. Everyone with their flags up. Hati, hati. Please, everyone remains here until the Holy Father leaves the room. Thank you so much to all of you. Ada kamera fix. Lewat bawah dulu ada kamera Pak. Oh, ya, Pak. Thank you.
Stai a lavorare? Penso a lavorare, no. Masak mau yang turun. Punggung ya. Agak mukanya dikit lah. Padet. Ada. Oke.